Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memang cantik burung balam hinggap di atas pucuk. Dari bunyi sambutan salam nampak jamaah sudah mengantuk. Apa kabar semua? Sihat? Kalau tuan menangkap, lupa pula. Kalau tuan menangkap ikan cucut, sudah ditangkap jangan dipijak. Jamaah ni nampak banyak terkejut menengok Ustaz Somad memakai tanjak. Biasa pakai kepiah saja, tapi memang berbeza. Inilah Melaka. Nak ke mana? Melaka. Masya Allah, tabarakallah. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawala. Yang amat berhormat Datuk Seri Utama Abdul Rauf Yusuf, Ketua Menteri Melaka. Datuk Wira Abdul Razak Abdul Rahman, Exco Pelancongan Negeri Melaka, sebagai tuan rumah majlis malam ini. Jabatan Agama Islam Melaka, Majlis Agama Islam Melaka, hadirin hadirat, muslimin muslimat. Dari jauh nampak pula tetamu dari Medan Sumatera Utara, rombongan bersama Dr. Ustaz Amran beserta seluruh semua yang berhadir. Hadirin hadirat, muslimin muslimat, mukminin mukminat, solihin solihat, yang belum berbini dan belum bersunat. Semua yang hadir ini dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ustaz Abdul Somad ke Semenanjung dalam setahun 4 hari. Hari Jumat, hari Sabtu, hari Ahad, hari Isnin balik ke bumi Lancang Kuning, Riau, Sumatera, Indonesia. Ke Semenanjung, Sarawak, ke Sabah, Sarawak juga 4 hari dalam setahun. Saya masa membagi 4 hari ke Semenanjung tidak pernah terfikir bila momen Maulid Nabi Isra Mi'raj tahun baru hijrah tak ada. Kita bagi 4 hari, selepas itu kita datang. Seketika sampai hari Jumat, saya dimaklumkan bahawa Ustaz Abdul Somad malam tahun baru hijrah nanti berada di Melaka. Rupanya sudah tertulis di Lauhil Mahfuz, wahai Abdul Somad, 1445 hijrah engkau tinggalkan, maka di malam pertama 1446 hijrah, tazkirah pertama engkau berada di Melaka. Allahu Akbar. Mengapa Melaka? Itulah yang saya cari-cari jawabnya. Yang pertama, sebab Melaka adalah tempat hijrah. Ketika kerajaan Tumasik berperang, jatuh, lalu kemudian kemana para meswara pergi? Dia pergi ke Melaka. Jadi malam ini saya diberitahukan, diilhamkan, wahai Abdul Somad, siapapun yang merasa jatuh, terhinakan, datanglah ke Melaka, namanya akan menjulang tinggi insyaAllah. Wahai Abdul Somad, bila engkau dihinakan, bila engkau diolok-olok, bila engkau banyak dicaci maki hamun di sosial media, maka insyaAllah datanglah engkau ke Melaka, engkau mendapat gelar, lupa apa nama gelar tadi, Murabbi Ummah, Ulama Nusantara. Maka esok hari semua yang mengambil gambar video malam ini, mereka akan masukkan ke dalam TikTok, Facebook, Twitter. Ustaz Abdul Somad ni biar bicara masalah Facebook, Instagram. Dia ni adakah dia punya Instagram? Ada Instagram Ustaz Somad? Ada. Yang mana? Itu yang followernya 9 juta tu. Sombongnya Ustaz Abdul Somad ni. Maknanya yang belum follow lah. Kita manfaat, udah kata dia, saya dengar suara dia jauh, sudah kita manfaatkan dia sebagai syiar. Kalau ada orang bertanya,
meraihkan tahun baru hijrah. Ada orang tak peduli, tak mau tahu, tak tahu dengan tahun baru hijrah. Datanglah ke Melaka. Malam ini bintang tak nampak di langit. Kenapa? Semua turun ke Melaka. Allahu Akbar. Kenapa Ustaz Abdul Somad tiba bertakbir Allahu Akbar? Sebab bila kata saya tadi, saya cakapkan yang jatuh, yang terhina, yang diolok, naik datang ke Melaka, nama akan tinggi. Yang ingin hijrah datang ke Melaka. Kalau mau tahu bagaimana orang meraihkan malam tahun baru hijrah 1446, datang ke Melaka. Bila saya sebut Melaka, saya tengok lubang hidung orang Melaka dah mulai kembang. Maka menguncupkannya balik, kita bertakbir. Yang besar ini adalah Allah, la haula wala quwwata illa billah. Hijrah yang pertama, engkau boleh jatuh di Temasek, tapi engkau akan bangkit di Melaka. Itulah dia Kesultanan Melayu Islam Melaka. Hijrah yang kedua, sebelumnya tak mengenal Allah, sebelumnya tak mengenal Rasulullah, tapi bila sampai ke Melaka, yang sebelumnya hanya kerajaan Melayu, berubah Melayu Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kalimatu haq, kalimat yang hak, yang benar. Alaiha nahya, dengan itu kita hidup, wa alaiha namutu, dengan itu kita mati, wa biha nub'atsu, dengan itu kita dibangkitkan di padang mahsyar insyaallah. Dari tadi saya pakai tanjak, saya pakai baju Melayu, saya pakai tengkuluk, saya pun belum tengok macam mana rupa saya. Di hadapan ni ada TV, handsome juga rupanya. Masya Allah, tabarakallah. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, Melaka tempat hijrah orang yang jatuh naik menjadi Kesultanan Melayu. Melaka tempat orang yang belum mengenal Allah menjadi Kesultanan Melayu Islam. Dari tahun 1400 sampai 1511. Kenapa? Kerana ada orang yang tak suka. Datanglah mereka nun dari Europe, menyeberang lautan. Apa yang mereka cari di sini? Zaman itu belum ada lagi jalan di atas tanah, belum ada lagi pesawat terbang di atas awan. Yang ada hanyalah jalan laut. Mereka boleh bangga dengan terusan Panama, mereka boleh bangga dengan terusan Suez, Mesir, tapi itu digali dengan tangan. Ini adalah yang dipilihkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah dia Selat Melaka yang dicari. Kenapa? Karena itulah selat lalu lalang kapal, bisnis, rempah-rempah, bala tentera. Mereka ingin menguasai itu. Mereka datang sampai, tapi mereka bukan tamu yang baik. Mereka ingin merampas, merebut. Akhirnya Sultan Mahmud Shah pergi ke Bintan. Dari Bintan dia teruskan lagi ke Kampar. Akhir hayatnya di tepi Sungai Kampar. Ustaz Abdul Somad berasal dari Riau, Pulau Sumatera. Riau, Sumatera itu ada 4 sungai yang membelah. Yang pertama Sungai Indragiri, yang kedua Sungai Rokan, yang ketiga Sungai Siak, yang keempat Sungai Kampar. Disitulah kita bertaut, disitulah kita berjumpa, disitulah bersilaturahim. Panjang umur, sehat badan, puan-puan datang. Abdul Somad datang dari Riau ke Melaka. Maka kalau umur panjang, sehat badan, ada rezeki, kita pun akan datang pula ke Riau tepi Sungai Kampar, berziarah ke makam Sultan. Mudah-mudahan Allah memberikan tempat yang terbaik, diampunkan segala silap dan salah insyaallah. Amin ya rabbal alamin. 100 tahun lebih Kesultanan Melayu Islam. Apa yang terjadi? Kalau ada orang yang berkata dengan datangnya orang Portugis, ada orang yang bingung. Ini sebetulnya yang datang menghancurkan Kesultanan Melayu ini Portugis apa Portugal?
Saya ni orang yang kalau ada istilah-istilah tak tahu, saya tanya pada orang yang tahu. Apa beza Portugis dengan Portugal? Kata dia, nama negaranya Portugal, nama orangnya Portugis, tempatnya satu, negaranya satu, kerajaannya satu. Oh, saya sangka Portugis dengan Portugal itu lain. Sebab ada juga yang sebut Portugal ni persatuan orang tua gatal. Datang mereka jauh-jauh, membunuh, menghabiskan. Mereka fikir mereka menang. Selepas 100 tahun kerajaan Islam Melayu bertapak berkuasa, mereka rebut, mereka halau, mereka usir. 400 tahun sudah. Apakah ada orang Melayu yang meninggalkan Islam? Jangankan akidahnya, sorbannya pun tak lepas. Tengoklah pemuda-pemuda belia yang bersorban. Jangankan imannya, sorbannya pun tak tanggal. Jangankan Qurannya, imamahnya lengkap. Bila tadi ya hanana, ya hanana, dia pusingkan sorban. Itu biasanya kalau di Palestina nak melemparkan batu ke Israel. Apa maknanya? Adakah orang ketika diserang akidahnya hilang? Ada. Mana dia? Andalusia, Mesir, Libya, Tunisia, Aljazair, Maghribi, menyeberang Samudra Atlantik, masuk kepada Andalusia. Andalusia Islam berkuasa 700 tahun. Tapi hari ini apa yang terjadi di Andalusia? Murtad. Na'udzubillah, na'udzubillah, na'udzubillah. Masjid forbidden for praying, tidak boleh sembahyang. Orang Islam, pemuda Islam yang datang ke masjid-masjid, mereka tengok masjid menjadi tempat yang bisu, tak terdengar suara azan. Sampai akhirnya seorang pelawat pelancong masuk waktu azan solat, dia pun mengumandangkan azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Datang polis, datang security. Kenapa awak azan di sini? Ini bukan masjid, ini sudah menjadi museum. Kenapa kamu azan? Saya mengumandangkan azan bukan ingin nak ajak orang solat. Saya ingin mendengarkan kalimah Allahu Akbar kepada batu-batu yang dah lama ingin mendengarkan kalimat Allah Subhanahu wa ta'ala. 700 tahun Islam berkuasa di Andalusia, dia boleh hilang. Tapi Melaka 100 tahun lebih kurang. Ketika mereka datang menghancurkan, apakah Islam hilang dari bumi Melaka? Melaka masih lagi tempat Islam, masih lagi tempat mengagungkan, memuliakan, menjunjung tinggi asas Islam. Siapa yang bertanya? Mana buktinya? Malam ini kita menengok manusia ini, kalau disukat, digantang biji mata manusia ni berkarung-karung. Kenapa? Semuanya datang kerana ingin menunjukkan kepada dunia, kamu boleh hancurkan kesultanan kami, kamu boleh bunuh raja kami, tapi kami tetap bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sekali bersyahadat sampai hari kiamat, Melaka tetap tepat menjadi kemuliaan Islam. Siap menjaga la ilaha illallah, siap menjaga Islam, siap menjaga Melaka. Takbir. Rasa nak berperang pula. Mana tu? Di sinilah duduk. Balik Portugis, datang Belanda. Balik Belanda, datang British. Sampai akhirnya Allah memerdekakan negeri ini. 3 suku bangsa kerajaan Europe datang ingin menghancurkan Melaka. Melaka tetap tegak berdiri. Saksi-saksi, binaan-binaan, suku bangsa berdatangan. Ini tazkirah Ustaz Abdul Somad malam ini nampaknya untuk orang Melaka. Bukan. Orang Melaka dah tahu semua.
tazkirah Ustaz Abdul Somad malam ini di-upload di channel Ustaz Abdul Somad Official. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Share kepada seluruh kawan sahabat yang dah mendengar tentang Melaka. Apa tu Melaka? Mana Melaka? Mana Kesultanan Melaka? Mana peninggalan British? Mana peninggalan Belanda? Mana peninggalan daripada Portugis? Datang ke Melaka. Ini tahun kunjungan Melaka 2024. Saya dah sampai. Awak bila? Masya Allah, tabarakallah, cantik dan indah. Saya buka tingkap, saya tengok tadi sampan-sampan perahu. Ada mesin Ustaz? Ada, jangan takut. Bawa anak menantu cucu, menenangkan hati dan jiwa. Nak pergi sembahyang masjid-masjid tua cantik indah di bawah perlindungan UNESCO. Kenapa? Karena dia adalah peninggalan masa silam yang tak boleh dihancurkan. Ingin belanja? Ada. Tak selera makan? Tentulah asam pedas Melaka. Semua ada. Jangan takut. Sesiapa saja yang takut makan, takut darah tinggi, takut diabetes, takut gula darah, takut, rumah sakit di Melaka banyak. Banyak orang kampung saya sakit, datang kemari, balik 2 gendangnya. Kalau tak sehat, mati. Tapi banyak yang sehat. Kalaupun mati, ajal dah tiba. Maka apa yang kamu inginkan, ini adalah tempat bersejarah. Ya, tapi Melaka kalah. Tapi Melaka tak ada sultan. Tapi Melaka tak ada kekerajaan Islam. Tapi Melaka, kamu kurang banyak membaca sejarah. Melaka tak hilang dengan hancurnya Kesultanan Melaka, kata kamu. Tapi sesungguhnya Melaka tetap hidup sampai hari ini. Mana dia? Kesultanan Islam Johor, Kesultanan Islam Terengganu, Kesultanan Islam yang ada hari ini, itu berpunca dari mana? Dia dari Melaka. Ayahnya boleh hilang, tapi anaknya tetap ada. Orang lupa pada bapaknya, tapi anak adalah amal jariah seorang ayah. Ayah yang hebat, dia tak ingin tunjukkan dirinya. Kenapa? Karena dia sudah bahagia melihat anak cucunya. Dari Kesultanan Melaka muncullah Kesultanan Johor. Salah satu daripada kerabat Kesultanan Johor menyeberang ke Sumatera, dilantik 4 datuk. Itulah Sultan pertama Siak Sri Indrapura pada tahun 1723. Itulah kampung halaman Ustaz Abdul Somad. Bila sesiapa yang bertanya, ini Ustaz Abdul Somad datang ke Melaka sebagai tamu. Ustaz Abdul Somad, saya diikat dengan 2 ikatan. Ikatan yang pertama, ikatan Melayu. Ikatan yang kedua, ikatan yang kita bawa sejak kita lahir, diazankan ke telinga sebelah kanan. Asyhadu an la ilaha illallah. Sampailah kita mati, kita akan ditalqinkan ke telinga sebelah kanan, la ilaha illallah. Kalau esok subuh ada laki yang susah jaga tidur, puan, bisikkanlah la ilaha illallah. La ilaha illallah. Aku belum sakit lagi, belum sakratul maut lagi. Pesan Ustaz Abdul Somad. Hijrah. Apa makna hijrah? Man hajara ma nahallahu anhu, meninggalkan yang dilarang Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah hijrah. Hijrah bukan meninggalkan tahun 1445 sekarang 1446, bukan. Kalaulah hijrah itu hanya tahun, maka orang yang umurnya 40 sudah 40 kali pindah tahun. Tapi perbuatan tidak pindah, tetap malas sembahyang, tetap malas ke masjid. Hijrah. Saya ni sebenarnya dah lama nak tobat, nak hijrah Ustaz Abdul Somad. Kenapa belum tobat? Belum sakit lagi. Kenapa belum tobat? Masih senang lagi, rezeki masih lancar lagi. Inilah start. Malam ini kita berjanji, kita bertaubat. Yang banyak silap, banyak salah, banyak dosa. Itulah kenapa malam ini kita program tidak di masjid. Kenapa? Nanti kalau ada orang yang bertanya, Ustaz Abdul Somad selalu katakan, marilah kita hidupkan jamaah di masjid, ramaikan masjid. Tapi kenapa manakala menyambut 1 Muharram, 1446
malam hijrah di Melaka, dia tak di masjid, dia di stadium Hang Jebat. Kalau manusia sebanyak ini dibawa ke masjid, masjid mana di Melaka yang sanggup menampung, meletup masjid kita? Alhamdulillah, inilah umat ini belum lagi berkumpul semuanya. InsyaAllah di masa akan datang Allah subhanahu wa ta'ala bukakan hati saudara kita yang belum peduli kepada tahun hijrah, yang belum sedar kepada pentingnya hijrah. Mudah-mudahan mereka semua mendapat hidayah insyaAllah. Amin ya rabbal. Allahumma hdi qaumi, ya Allah berikan hidayah kepada kaumku, fa innahum la ya'lamun, sesungguhnya mereka tidak tahu. Lama hidup banyak dirasa, jauh berjalan banyak ditengok. Ustaz Abdul Samad dah pergi ke mana-mana bagi tazkirah malam tahun baru hijrah. Betul. Di antara ustaz yang pergi mana-mana tempat itu, di manalah yang paling muriah, di mana yang paling ta'zim, di mana yang paling hebat? Ini kalau saya cakapkan nanti kata orang, oh kerana dia di Melaka, dia cakaplah di Melaka. Tapi rasa-rasanya selama saya bagi tazkirah 1446 di Melaka inilah yang banyak belum pernah dibuat orang. Mudah-mudahan orang-orang saudara kita dari mulai Aceh sampai ke Papua, sampai ke Patani, sampai ke Moro, Filipina, membuat yang macam kita buat malam ini insyaAllah. Amin. Tidak hanya setakat tazkirah, di beberapa tempat kalau malam 1 Muharram menyambut tahun baru hijrah, datang baca Quran, tazkirah, doa, balik. Tapi malam ini tidak. Berbagai macam, ada namanya pemberian penghargaan dengan nama Abu Bakar Siddiq, berarti dia pemimpin yang adil. Abdurrahman bin Auf, berarti dia orang kaya. Ali bin Abi Talib, berarti dia pemuda belia yang smart, cerdas, pandai. Tapi ada pula yang saya baca-baca tadi, Abdullah bin Uraikid. Abdullah bin Uraikid tak Islam. Nabi SAW ketika beliau hijrah, bukan dia langkahkan kaki keluar rumah, Bismillahirrahmanirrahim, tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwata. Bukan begitu. Dia ada strategik. Dia tidak keluar rumah terus saja pergi ke Makkah, tapi dia menginap dulu 3 malam di Jabal. Kalau tempat turunnya wahyu itu adalah Jabal Nur. Kalau tempat hijrah Jabal Sur. Tulisannya sama, titiknya beza. Yang turun wahyu Nur, yang tempat hijrah Sur. Rupanya saudara kita yang balik haji nak bercerita kepada jiran tetangga yang datang, saya waktu di Makkah naik ke Jabal, lupa Sur ke Nur. Dia kata Sur, padahal dia naik ke Nur. Yang bercerita lupa, yang mendengar tak tahu, sama-sama mengangguk. Yang dia naik adalah Nur. Tempat turunnya Iqra, bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaqin, Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Tapi ini adalah Jabal Sur. Ketika berada di Jabal Sur itu 3 malam. Malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad. Ahad malam Isnin dia bertolak. Ini strategik. Kenapa dia tidak terus saja pergi? Kerana kalau terus pergi, kafir musyrik Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan sudah siap menghadang, menangkap. Maka perlu dulu. Ini mengajarkan kepada kita apa strategi kita menghadapi 1446. Nanti kalau kita tanya kepada orang, kamu Islam? Ya. Ini 1446. Esok hari pertama, first day 1 Muharram. Apa strategi awak ke depan? Saya serahkan pada Allah. La haula wala quwata illa billah. Ini bukan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datang orang
orang kafir musyrik masuk ke rumah Nabi, mereka cabut pedang, mereka ingin cincang potong pancung kepala Nabi. Nasib baik mereka buka selimut, dia tengok ada Sayyidina Ali. Mana Muhammad wahai Sayyidina Ali? Kata Sayyidina Ali, saya tak tahu, sebab dia suruh saya tidur di tempat tidur saya. Sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah berada di atas Jabal Thur bersama Sayyidina Abu Bakrin As-Siddiq. Siapa yang menggantikan di tempat tidur? Sayyidina Ali. Siapa yang menemani di Jabal Thur? Sayyidina Abu Bakar. Siapa yang membawa berita di waktu malam? Siang pergi ke Makkah mendengar berita, bawa di waktu malam Abdullah. Siapa yang membawa makanan? Asma binti Abi Bakar. Siapa yang pura-pura membagi makan kambing di bawah? Amir bin Fuhairah. Dan ada penunjuk jalan, dia yang tahu jalan. Jangan melintas jalan biasa, sebab musuh luar biasa. Jangan lalu pada jalan yang biasa ditempuh, sebab itu banyak musuh menanti. Maka jalan yang ditempuh bukan jalan biasa, itu hanya diketahui oleh seorang lelaki bernama Abdullah ibnu Uraiqid. Dia tak Islam. Tadi manakala dipanggil, berikutnya yang akan mendapatkan penghormatan kemuliaan Ibnu Uraiqid, beliau adalah seorang perempuan tak Islam, karena Ibnu Uraiqid tidak Islam. Apa jasanya? Saya baca-baca, mengajarkan bahasa Mandarin, menjadi juru translator terjemah bahasa Mandarin kepada ulama dai jawatan agama Islam. Rupanya inilah hijrah. Hijrah tidak hanya untuk orang Islam, tapi juga saat hijrah. Kenapa Nabi tak pakai Jibril alaihissalam? Padahal kalau Nabi mau, dia cukup berdoa, datang malaikat Jibril, innama amruhu idza arada syai'an ayaqula lahu kun fayakun. Nabi ingin menunjukkan kepada kita, inilah Islam. Islam tidak hanya rahmat bagi lil muslimin. Ayatnya bukan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil muslimin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil mu'minin, tapi ayatnya adalah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tajuk kita malam ini adalah Al-Falah, pemacu masyarakat madani. Apa itu Al-Falah? Satu hari kita dipanggil dengan Al-Falah, dihimbau, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Dari 3 huruf, fa, lam, ha. Bahasa Arab petani, al-falah. Falah ada tasdid pada huruf lam. Falah artinya petani. Kenapa orang yang bertani itu disebut falah? Kerana dia mendapatkan buah dari tanamannya selepas dia berjuang. Itulah makna falah. Dia gali tanah, selepas dia gali tanah, dia letakkan benih. Selepas dia letakkan, dia siram. Selepas dia siram, dia jaga jangan sampai dimakan ulat. Akarnya, batangnya, dahannya, putihnya, sampai akhirnya berbuah. Dia tunggu, malam-malam dia berdoa, jangan sampai hujan lebat banjir, akarnya akan busuk. Dia berdoa jangan sampai ada racun, sampai pada akhirnya buah besar. Akhirnya dia makan, bismillah, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Disitulah dia merasakan kenikmatan yang luar biasa setelah perjuangan yang panjang. Itulah makna al-falah. Maka tajuk tema malam ini, al-falah, menjadi pemacu. Al-falah itulah yang membuat kita bersemangat menuju apa? Menuju masyarakat madani. Madani pula, dari mana datang madani ini? Madani diambil dari kota Madinah. Semua huruf ya yang ada di ujung itu menunjukkan asal muasal daripada seorang manusia.
Dari mana dia? Al-Makki. Al-Makki maknanya dari Makkah. Dari mana dia? Al-Misri. Maknanya Al-Misri dari Mesir. Munsyid-munsyid kita dari mana? As-Syami. Maknanya mereka datang dari negeri Syam. Al-Malaki dari Melaka. Ya yang ada di ujung namanya ya nisbah. Ya nisbah itu maksudnya adalah datang dari mana? Al-Falah, pemacu masyarakat Madani. Kalau kita berjuang sebagaimana berjuangnya petani, memilih tanah, mencangkul tanah, menanam benih, menyiram, menjaga akar, batang, daun, putik, buah, maka kita akan mendapatkan Madani. Madani adalah Al-Madinah Al-Munawwarah. Alhamdulillah, kenapa program besar malam ini boleh terwujud, semua jemputan hadir, semua diberikan kemuliaan, kehormatan. Ar-ra'iyah ala dini mulukihim, kata Abdurrahman Ibn Khaldun, seorang sosiolog muslim dari Tunisia. Kata dia, rakyat mengikut agama penguasanya, raja-rajanya, sultan-sultannya, ulil amrinya. Kalau ulil amrinya cinta kepada hijrah, suka kepada Islam, cintakan dakwah, maka inilah yang kita tengok hari ini. Kita doa kepada Allah, mudah-mudahan pemimpin-pemimpin ulil amri yang ada di Melaka sampai hari kiamat semuanya cintakan hijrah, cintakan dakwah Islam, cintakan alim ulama, insyaallah. Amin ya rabbal. Seandainya doamu hanya satu dan doa itu makbul, jangan minta suami yang soleh. Kenapa jangan minta suami yang soleh? Kerana puan belum mahu berbagi dengan perempuan lain. Betul? Betul, takut dia. Jangan minta istri yang solihah. Kenapa? Karena kalau tuan minta istri yang solihah, hanya tuan saja yang mendapatkan solehnya. Tapi kata Imam Ahmad bin Hanbal, mintalah pemimpin yang adil. Kalau Melaka dipimpin pemimpin yang adil, tengoklah malam ini kita semua mendapatkan keberkahannya. Baik orang Melaka maupun luar Melaka, bahkan luar Malaysia mendapatkan keberkahan. Mudah-mudahan Allah memberikan pemimpin adil dari tahun 1446 sampailah hari kiamat tiba, diberikan Allah orang yang cinta kepada Islam, cinta kepada masjid, cinta kepada dakwah, cinta kepada hijrah, insyaallah. Doa tak tahu entah doa siapa yang akan dikabulkan Allah. Itulah kenapa istisqa mesti beramai-ramai ke tanah lapang. Kenapa istisqa minta hujan itu ramai? Supaya khatib tidak disalahkan makmum. Saya alhamdulillah sampai hari ini belum pernah mahu jadi imam dan khatib solat istisqa minta hujan. Kenapa Ustaz tak mau? Sebab saya takut bila hujan tak turun dia salahkan saya. Kenapa istisqa ramai? Sebab tak tahu entah dari mulut yang mana doa itu menembus pintu-pintu langit, dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Memang yang mendapatkan tanja, yang dibagi baju Melayu, yang mendapat kehormatan, gelar-gelar, engkau Abdul Somad berdiri di hadapan, semua duduk di lantai, engkau duduk di kursi yang tinggi. Memang engkau dimuliakan Abdul Somad, tapi belum tentu doa engkau dikabulkan Allah. Boleh jadi yang ada di ujung sana, yang tegak, yang tak duduk, boleh jadi mereka lebih makbul doanya daripada Abdul Somad. Betul? Betul pula kata jamaah. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, siapa yang mulia di antara kita? Inna akramakum indallah. Yang mulia, yang paling mulia di antara kita adalah atqakum, orang yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu siapa yang muhajir? Ya Rasulullah, siapa muhajir? Siapa orang yang hijrah? Man hajara ma nahallahu anhu, meninggalkan yang dilarang Allah Subhanahu wa taala. Lelaki, pemuda belia, handsome, ada hubungan dengan perempuan, maka selepas hijrah ini putuslah hubungan itu. Kalaupun ingin diteruskan, diteruskan dengan hubungan yang halal. Ya Allah, yang belum berjodoh, barokah malam Muharram, jumpakanlah dengan jodoh yang baik-baik.
Yang sebut amin yang belum jodoh saja. Ini saya tengok yang cakap amin yang udah anak 3 amin juga. Kenapa awak sebut amin tadi? Awak dah menikah, awak dah ada bini, awak dah ada isteri. Bukan untuk saya Ustaz, untuk anak-anak saya. Kita doa bukan untuk kita. Kita ni 3. Yang pertama mendoakan orang lain, yang kedua didoakan orang lain, yang ketiga minta doa orang lain. Boleh Ustaz Abdul Somad minta doa malam ni? Doa satu saja, tak banyak-banyak. Ya Allah, matikan Ustaz Abdul Somad dalam husnul khatimah. Takut pula saya mendengar amin. Apa Ustaz takut? Umur dalam kuasa Allah. La yastakhiruna sa'atan. Umur tak dapat ditunda walau sesaat. Wala yastaqdimun. Tak pula dapat dicepatkan walaupun sesaat. Kalau ada orang mati meninggal dunia, itu kerana ajalnya sudah tiba. Saudara-saudara kita yang tahun 1445 sangat ingin hidup di tahun ini, tapi rupanya ada yang lebih cepat daripada keinginan. Malaikat maut datang mencabut nyawa. Kenapa Allah masih hidupkan kita tahun ini? Ini malam pertama kita, esok salat subuh pertama kita, esok hari apa esok? Hari Ahad, Isnin 2, Selasa 3, Arbi'a 4, Khamis 5, Ahad hari yang awal, dan esok pula tarikh 1 hari bulan Muharram. Jarang-jarang bertepatan tarikh Ahad dengan hari Ahad. Esok hari Ahad, malam ini malam Ahad. Mudah-mudahan yang belum tahajud malam ini tahajud insyaallah. Rahimallahu mar'an, Allah mencurahkan rahmat kepada lelaki, aiqadha ahlahu, dia jagakan isteri dia untuk sembahyang tahajud. Wake up my honey. Kenapa? Kerana cinta dia tidak ingin masuk surga bersendirian. Puan-puan yang selama ini dijagakan suaminya untuk bangun tahajud malam, itu maknanya suaminya tidak mahu masuk surga sendirian. Dia ingin masuk surga bersama istrinya. Mudah-mudahan semua tuan-tuan masuk surga dengan puan-puan sekali, dengan anak, keluarga, zuriat semuanya. Amin. Alhamdulillah, dari bunyi aminnya nampaknya semua jamaah bersetuju. Sebab di beberapa tempat ada yang tak mahu masuk surga dengan istrinya. Malah dia bertanya kepada saya, Ustaz Abdul Somad, ya, bila kita mati kita masuk surga? InsyaAllah, man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhalal jannah. Nanti isteri saya masuk surga juga. Masuk, kata saya. Nanti saya jumpa lagi di sana. Jumpa, lama dia diam. Sedang di dunia saya dah tak tahan Ustaz. Takkan jumpa juga lagi di akhirat. Kenapa awak tak tahan dengan dia? Saya tak tahan Ustaz. Bila saya nak pergi, dia bagi kain, dia bagi baju putih, dia tanya dah sembahyang atau belum. Bila saya pergi, dia tanya, awak di hotel mana, Islamik ke atau tidak. Bila saya pergi, dia tanya, awak sembahyang jamak ke jamak qasar. Bila saya pergi, dia tanya, awak dah berzikir ke tidak. Bila malam Jumaat, dia tanya, dah baca Al-Kahfi pun tidak. Itu yang dengan kamu itu bukan istri. Lalu apa? Bidadari yang dikirim Allah. Tapi dia gemuk Ustaz. Dia bidadari yang dikirimkan Allah di restoran. Jangan tengok yang lain, tengoklah pada hatinya, tengoklah pada niatnya. Bidadari-bidadari yang baik, sebelum di surga kau dah berjumpa, di dunia mengingatkan engkau. Kalau ada istri macam ini, membangunkan malam, membagi kain, menyiapkan baju, bertanya dah sembahyang atau belum, mengingatkan baca Al-Kahfi, mengingatkan baca Yasin, istri solihah. Jangan dikubur sebelum mati. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, hijrah. Alhamdulillah Ustaz Abdul Somad, sebelum hijrah ini suami saya tak sembahyang. Alhamdulillah selepas hijrah ini, kata Ustaz Abdul Somad, kita mesti hijrah. Suami saya dah sembahyang dah. Alhamdulillah. Sembahyang apa? Sembahyang Aidil Adha. La kafarata laha illa dzalik. Tidak ada yang boleh menebus salat kecuali salat itu sendiri. Salat
tak boleh ditebus dengan umrah. Menangis di pintu Ka'bah, labbaik Allahumma labbaik. Salat tidak boleh ditebus dengan padang Arafah. Panjang umur, sehat badan, mudah-mudahan kita boleh menunaikan ibadah haji dan umrah insyaallah. Amin. Tapi jangan sangka solat yang tinggal sampai ke Masjidil Haram, tegak, ruku, sujud. Masya Allah, tabarakallah, so sweet. Sampai Masjid Nabawi, tegak, ruku, sujud, tak berhenti-berhenti. Bila ditanya, awak sembahyang apa? Sembahyang saya banyak tinggal Ustaz. Terus, ini kan di Masjidil Haram 100.000 rakaat. Jadi yang lama-lama tu saya dah ganti dah. Ini fiqh dari mana nih? Ini namanya fiqh akal saya saja. Kalau tak tahu tanya pada ulama. Fas'alu ahla dzikri, bertanya kepada ulama. In kuntum la ta'lamun, kalau kamu tidak tahu. Seorang perempuan yang sebelumnya lisannya kasar, cakapnya menyakiti hati, maka selepas hijrah dia lebih banyak berzikir. Kenapa? Karena lisan ini dimasukkan ke dalam kurungan. Dia berada dalam lokap, dia berada dalam jail. Dan jailnya 3 lapis. Lapis pertama gigi, lapis kedua mulut, lapis ketiga gusi, tapi lidah tetap keluar juga. Begitulah hebatnya lisan. Sebab lisan orang menjadi Islam, bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Sebab lisan orang menjadi masuk surga. Sebab lisan orang menjadi hafal Quran. Tapi jangan lupa, hijrah daripada lisan yang kasar. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Jangan batalkan perbuatan baikmu kerana lisan, lidah yang kasar. Caci maki, hamun, sumpah serapah, maka ini perbaiki dengan lisan. Alhamdulillah, malam ini kita diajarkan untuk bersolawat. Itulah tadi, maka solawat kita banyak betul. Kita beramai-ramai melantunkan. Kenapa? Karena lidah mesti banyak berzikir. Di antara zikir yang utama adalah solawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullah alaika. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang sedang maaf cakap mengandung anak banyak berselawat. Kalau bundanya berselawat, hatinya tenang, anaknya pun ikut tenang. Yang ada di jalan raya, di lebuh raya, jam, marah, mengamuk. Rupanya kalau kita mengamuk, marah, selesai masalah. Rupanya kalau kita mengamuk, kereta kita berjalan. Kenapa kita tak berselawat? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang susah nak tidur malam, banyak fikiran, stres, depression, anxiety, pejamkan mata, berselawat, kenang Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapi suara saya tak elok Ustaz, saya tak pandai melantunkan nasyid macam saudara kita. Tak usah lantunkan nasyid, pelan-pelan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Saya pun tak boleh cakap kuat-kuat, kalau gitu dalam hati saja. Man shalla alayya salatan, siapa yang berselawat kepadaku satu kali, sallallahu alaihi biha asyra, Allah balas 10 kebaikan. Wa utat anhu asyara sayyiat, Allah balas 10 kesalahan dihapuskan. Wa rufi'at lahu asyara darajat,
dinaikkan 10 darjah tingkatan kemuliaan. Istighfar, dosa saja yang ampun. Doa minta angkat derajat, derajah saja yang naik. Tapi kalau bersolawat, Attirillahummma qabarahu syarif. Attirillah, ya Allah, berikanlah harum semerbak ala qabrihi syarif, kepada makam kubur Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna salatakum ma'rudatun alayya. Solawat kita yang dilantunkan grup nasyid munsyid kita dari kanan dan kiri dengan suara yang merdu menggelegar, maka sesungguhnya inna salatakum ma'rudatun alayya, solawat kamu itu dibawa dari Melaka sampai ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Bayangkan kalau kita sedang duduk di rumah, tiba-tiba datang orang mengirimkan sesuatu, ini dari Tuan Fulan, ini dari Encik Fulan, ini dari Haji Fulan. Senangnya hati kita. Begitulah senangnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima selawat kita dari Melaka malam ini. Tapi jangan hanya setakat malam ini saja, esok pagi, esok siang, esok malam. Jadikan negeri kita negeri yang berselawat, rumah berselawat, keluarga berselawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Salat tidak sah kalau tidak dengan salawat. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Berbunyi handphone, terus saja salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Batal salat menurut mazhab Syafi'i. Sempatkan sependek-pendek salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Siapa orang yang paling dekat dengan Nabi? Bukan orang yang paling panjang namanya, bukan orang yang paling tinggi kuasanya, bukan orang yang paling banyak hartanya. Siapa orang paling dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Aqrabuhum majlisan, orang yang paling dekat. Aktsaruhum salatan, orang yang paling dekat salawatnya, paling banyak salawatnya untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada orang setengah manusia yang tak faham. Itulah Nabi kamu, dia masih perlu doa kamu, dia masih berhajat kepada doa kamu. Kamu mendoakan Nabi kamu. Siapa kata kita mendoakan Nabi Muhammad? Nabi tak perlu doa kita. Semua manusia ini kufur, ingkar, kafir, tidak berkurang darjah kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berselawat bukan untuk dia, selawat itu untuk kita, menghapuskan dosa, mengangkat darjah 10 kebaikan. Itulah kenapa kita Maulidur Rasul. Ada namanya Simtud Durar, ada namanya Ad-Diyaul Lami, ada namanya Al-Burdah Imam Al-Busiri, ada namanya Imam Al-Barzanji, ada namanya berbagai macam maulid-maulid. Itu isinya adalah supaya lisan kita hijrah. Yang muda sudah hijrah, yang perempuan sudah hijrah dengan lisannya, yang kaya hijrah dengan hartanya, yang selama ini memperturutkan hawa nafsu, membina yang sebenarnya membazir, tapi selepas ini dia membina masjid. Man bana masjidan, siapa yang membina masjid, banallah mithlahu baitan fil jannah, Allah benakan untuk dia satu tempat di surga. Semoga yang muda belia, yang kaya raya, sebelum mati kita sempat membina masjid, insyaallah. Amin. Saya dah bina masjid, Ustaz Abdul Somad, alhamdulillah. Tapi saya masih bingung lagi masjid apa namanya. Buat namanya Masjid As-Somad. Ustaz Somad ni nak nama dia, bukan nama saya. As-Somad tu nama Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Quddus, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, sampai pada atas Ya Ahad, Ya Somad. Jadi bukan nama Ustaz, bukan nama saya. Nama Ustaz siapa? Nama saya Abdul Somad, hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita, nama yang paling baik itu adalah nama yang menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, malam ni banyak betul nama yang menghambakan diri kepada Allah. Setidaknya yang saya baca tadi ada 3. Yang amat berhormat Abdul Rauf, Abdul Razak, Abdul Somad.
Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, hijrah yang punya kekuasaan, ingat, umur kita dalam kuasa Allah sampai akhirnya kita mati. Kalau kita mati, yang dikenang hanyalah apa yang kita buat semasa kita ada kuasa diberikan Allah. Tu'izzu man tasha', kalau Allah mau, Allah angkat engkau setinggi-tingginya. Wa tudhillu man tasha', kalau Allah mahu, Allah jatuhkan engkau serendah-rendahnya. Umur manusia pendek, paling lama baina sittin 60 wa sab'in 70 tahun. Tapi kalau selama 60-70 membina masjid, kirim pelajar ke Kairah menghafaz Al-Quran, ma'ad qiraat, kirim ke Darul Mustafa Tarim Adramaut menghafaz hadis, kembali ke Melaka, kembali ke Malaysia mengajarkan dakwah Islam, buka pondok, mereka punya tahfiz Quran, anak-anak dia, murid-murid dia. Itulah amal jariah yang tetap mengalir sampai hari kiamat insyaallah. Adapun amal sembahyang kita, umur 10 tahun baru sembahyang, 50 tidak lagi boleh tegak, lalu kemudian belum lagi yang tinggal karena tertidur, karena musafir, karena terlupa. Sembahyang kita pun hanya 5 menit saja, itu pun kalau berjamaah. Kalau tak berjamaah 2 menit, 1 nafas iftitah Fatihah dan ayat. Apa yang akan kita bawa menghadap Allah? Tapi ada amal jariah yang luar biasa, termasuklah malam ini. Kalau kita buat macam ini, ada saudara kita yang menyaksikan di tempat lain, kerana malam ini kita streaming, mereka tonton, mereka tengok, mereka berfikir, mereka pun akan buat menyambut ma'al hijrah, maka kita pun mendapatkan amal jariahnya. Semua yang bertungkus lumus, yang mentaja program kita malam ini, diamalkan orang lain, walaupun mereka tak minta ijazah, mereka tak minta sanad, mereka terinspirasi dengan program kita, mengalir sebagai amal jariah insyaallah. Inilah yang dikatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil Islam sunnatan hasanatan, siapa yang membuat tradisi, kebiasaan, adat istiadat yang baik-baik, falahu ajruha, dia dapat pahalanya, wa ajru man amila biha, dan pahala orang yang melakukannya. Tapi ingat, man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan, siapa yang membuat tradisi yang tak baik, kalau dia mati, kalau dia taubat, tapi dilakukan orang lain, falahu wizruha, dia dapat dosanya. Dia mati tapi dosa tak berhenti. Kalaupun pernah kita buat yang tak baik, mudah-mudahan yang tak baik itu tak dilakukan orang. Kalau kita buat yang baik, mudah-mudahan yang kita buat malam ini menjadi semangat, spirit buat saudara kita di tempat yang lain insyaallah. Amin ya rabbal. Pada malam yang mulia, saya mengucapkan tahniah, selamat meraihkan, menyambut 1 Muharram 1446 Hijrah. InsyaAllah tahun 1446 ini lebih baik daripada tahun sebelumnya insyaallah. Laisa minna man lam yahtam bi amril muslimin, siapa yang tak peduli kepada saudaranya, dia tidak diakui imannya. Menengok saudara di Palestin, hatinya tak bergetar. Hari ini anak mereka, esok pagi boleh jadi anak kita. Hari ini suami mereka, bagaimana kalau suami kita? Hari ini istri mereka teraniaya, tapi istri kita pun boleh mendapatkan perlakuan yang sama. La yu'minu ahadukum, kamu tidak beriman hatta yuhibba li akhihi, sampai kau sayang kepada saudaramu ma yuhibbu li nafsihi, sama seperti sayang pada diri sendiri. Alhamdulillah, ini malam ini kita di Melaka, kita di Malaysia, tapi bendera yang besar adalah bendera Palestin. Tadi manakala berselawat, ya anana, ya anana, ya anana, ya anana, masing-masing pemuda belia kita menampakkan Palestin, free Palestin. Apa maknanya? Mereka tidak memikirkan dirinya saja. La tus'alunna yauma idzin anin naim, nikmat hidup, nikmat harta, nikmat kuasa,
Yang ada harta, kirim harta. Membelikan selimut, membuatkan rumah, untuk hospital, untuk sekolah, untuk gandum. Yang punya kuasa, kirimkan bantuan pertolongan, karena kita nanti akan diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hari ini kita boleh mengelak, kita tahan lidah, kita tutup mulut, tapi nanti sampai masanya kita semua hafaz ayatnya, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Tangan akan berbicara, kaki akan bersaksi, bima kanu yaksibun. Semua yang kita lakukan, alhamdulillah, malam ini kita boleh berkumpul bersama, berbicara, melantunkan selawat. Apakah yang menyampaikan tazkirah lebih mulia daripada yang melangkahkan kaki? Belum tentu. Langkah kaki pertama menghapus dosa, langkah kaki dua mengangkat darjah. InsyaAllah malam ini, esok hari kita sudah hijrah, tapi ada yang lebih penting daripada hijrah adalah istiqamah. Yang sudah hijrah, mudah-mudahan dia melangkah kepada yang berikutnya, istiqamah insyaallah. Amin. Jangan berpikir ingin terbang di atas awan, jangan bercita-cita ingin berjalan di atas air, kerana setan iblis pun boleh melakukan itu. Idza ra'aitar rajul, kalau kau tengok ada orang yatiru fil hawa, terbang di atas awan, yamshi 'alal ma', berjalan di atas air, la taghtar, jangan tertipu, jangan terpukau, kerana iblis boleh melakukan itu. Ada satu yang tak boleh dilakukan iblis, apa dia? Istiqamah. Mudah-mudahan kita semua istiqamah insyaallah. Selepas hijrah, istiqamah. Macam mana menjaga istiqamah? Kita mesti berjamaah. Malam ini berjamaah, esok subuh berjamaah, zuhur berjamaah, asar berjamaah, maghrib isya berjamaah, Ramadan berjamaah, haji padang Arafah berjamaah, melontar jumrah ula wusta Aqabah berjamaah, menolong Palestin berjamaah. Program malam ini boleh terwujud karena berjamaah. Hijrah berjamaah, istiqamah, puncanya adalah husnul khatimah, hadiah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah yang boleh disampaikan Al-Faqir Abdul Somad malam ini. Banyak kata-kata menyinggung perasaan, tak berkenan di hati. Abdul Somad mohon maaf. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum. Di tengah banyaknya alim ulama, zuriat Rasulullah, orang-orang soleh, disitulah doa terkabul. Mudah-mudahan apa yang kita niatkan, kita inginkan, yang belum tercapai di tahun 1445, di tahun 1446 ini diwujudkan Allah insyaallah.